asa di kami tuan gondang kami nak kaningan duwe bay duduk kami jale duduk ko marhide nu ning kami opet tong abang nawala nami ata nama tuan no dok ko sajur na mula sajur mula tompa mula di alak batak merdelan mula di alak batak berhata-hata pan mamang di kami gondang mula masih terdapat tamu noboru iban nabu juwa na mga juha muda cocok pa amang namalo nami duke duet ko godang mula-mulai opet tong amang namalo nami asa mga dia tami dia paggabian dia ng parorasan di paparan pun nami raja na rasanay dot diamek kanamar dong apadan di mandot ababan dot tuworo nami saluna las pasada man dot godang sok godang liati la isi ma pasada dot godang sok bara mga dia minta tuluhan
donga merperan nami totong do sukunakku las di sima nak kayo dan liya isi mai tak kaigan namar sisukan ete dapat ketik yon songoni maradi ite bama dua ete nampo labe ita marsi sisukan nong sa mai kasi nauli mai saluhna las songoni amang boru nami totong do ami mangido amang boru tamu songoni ma sada managata amang boru gabe majalah horas di awang kabar kelengon nami saluhna jadi ope alnek jumpang matik neng marmeme mai tati anak kota imana rete terlangsung mak inaro aku maju mau apa rasid dia anak di dahan do tamu ina tio atong kakak orang sehat oke lah nggak apa-apa nah jadi somma ala neng borati tawar meme aruma minta godang na manang na kamu udah sampun asud gabe majalah oras amang pada nami nama lodul di neng borot kami marmeme anak kon nami imanilas neronawi di pesta pernikahan nom manang di parsaut nih imana dok paromena baca wang kodak parmeme Jadi aro mandok molate bapak tu ita saluhna manang nahoro ala horo bona ana dua. Jadi mulia tema dihita saluhna dilasni rohatta di begasan tikyon. Mulia tema dihita na bardong at tubu saluhna sai dileho tua madihita sa dani roha. Tujuluan na riyon asa barhite siya kana sa dani rohatta. Tabba pasu-pasu ni Tuhan dihita marsangak ma doarni nang akaw putape
na uli basai. Mulia te ma di te saluna. Bagok ngoliate jumolo tapasahan tuat tapar dengga basai di asidoh tolong rohana nama ngiring-ngiring daging dot terdit daganuk diakan namar dongat tubuh nang songoni di boru bere ilebere narosen huta sapang maruhur deho amang pangoli doho barumain disodro dohami imasian huta sapang maruhur amang tungo tikso sadian nabui terpatu pahami huba pungu-pungu hami songolas ni rohanami dalan nami mon diakan nama ngurupi diaka ulota diari nauli arena dengganon mulia temalas rohanami nung ngadapok roka ni todim boru ni raja ni hula-hulata manang tulang ta opung ta ima raja imanulang nasian huta. Oh muara kolang ate, iya muara kolang, anggia jalan dung saha tanong amang duli nang hamu inang parumen, diak ka pasu-pasu do diak ka ulus parenggonggong ulus gabe sian nasa hula-hulat tasaluhut sasian kangan saku sianggian, saha mabintar taturi bata, songon hatai nama dok makuling tata gading hawanak palu-paluna, tibu mahamu damang doh barumain. Marabing-abing anak mana gabe buha bawa jamuna tunggu tikso sadia na wetar patu pahami titikyon asa dohonon nami masongon hatana tua-tua nama dok dakkan ihabalon na denggap pangusadean horas mahamu nama jalo mama kehon maka perluhut ulat tasadarion horas mahami si pangalian siluk poti magabe jala horas tepat ma di dongat tubuh nami nama nguluhun nama ngulahun dia ulat tadi tikyon. Maulia tema dihamudong at tubuh nami dohot at kaigoto nami naro siyan huta sampang maruhun. Tugdaope tusok kape anggo holongmu bope na may wakili hamu siyan dari sanan nga tumlas rohanami. Diakan ang pinasa muna inalao mangurupi manupay hulaw ta sa dereon. Maulia tema dohonon nami bago na marhato ma tubuh di borobean. Oras mahami di nama jalo tugada nama akka dihamu na mangalian mulia mo pasar tapi tuhamu sahabat bertikiat tuhami akka barakin lengom muna akka kupung doli jadi hami ono ang isod do sude pinopar munai akka puka katula Gawe abang puru ngaburcu. puru di si narasaon Gawe abang puru. kami be rasa nami las rohanami diulat ta sadario Maria yun ang todi nami raja nami raja bulut pas do songon nakaning molek kana mamuhay ulat tay sada pagidodo raja ido mangido kutang mula-mulata marmula do tutunauli marmula do nadenggan dari dia maulatnya badan debata tamiak nami metong mari kita ulat ta sadario terlubowi ma kitulak nami tulak nami lain nami asa jumpa sama dua buat lak ma dua sikorong di dalam di berbadua situ buan anak ma raja nami situ buah boru asa totong orang orang muna sarma tua jaga ebesi abang puru. raja nami raja bulu mertung sama dia benar rohanya kabar kalengom Gawe abang puru. di boru nang di hela nang di bere sama sopa nami padia sebagai raja nami sok kata dua tak sudah ina buruk nang sosako jadi padia mertung kata marsopa berohanya kabar kalengom muna kabawa pomuna las marohani raja sama nima Maulia tema abang puru ngaburcu. nakita be asa tapagino ko dakta bigita kaboru la si somba hita manopa ula-ulata ngoltuk sunod dia ben noni welkani rohata ba isomba tabasa terus nima jadi apa permusin nami asa Abang mulai sinaga torsigan lai balgabait. kusu kami raja di hula-hula Naik kusinaga. akatulak Satu nami litai. akapun nami takasi ba namang godang ni narasaoni kami mangido siap boruna Tak mau godang narasao nih. Gawe lanjut ton.
Tadong singkat diganti na pasak mo na tuhami. Nanang pasik tolaw na akapapu nami do bere nami. Holak kata malam natin do na boy terdokok kami. Lam tu siang nama salu namu perkelengon nami. Songoni masih dorong nami. Tuhamu salu na perkelengon nami do bere nami. Mau lihat emang? Jadi songoni mandi hita su. Naroanya na lalu ngano kaling rogel lek tamanong panong pahita. Tamama hita tong lao mana binabi hasidete. Jadi emang namolo nami. Dinang berapa kami mana beda-beda perkelengon kami on. Do saluhut nama baca mangkotang sabi-sabi. Ona mang buta-butana.
alat tanah hita bolong kaulan do persaulian suang sol nak kasih tahunan asa tari dah hita tutu sama nedak nama tuai tetap anak tutu sama rini tahi doang guna molo pituk sodiak kamang boru do na boru na burju dinaro ambil nabe nak kayan balas maro amuna sida buat yang memang baru berdong balade Itulah kami. amang nama lo nami kami namar hula baru do ngasih kop besalunan do membuat jadi godok nami. So, dorang saya bahasa tapi tu hulu nami manang di Jawa hulu nami. Idok nama tua mang nama lo nami. Gabi tu lah. Dibuat di Vanuatan lama manang dibuat natio. Baju si titio las pasara tu asala. Alai bagirang pernah kamu baru nami. Jadi songan imah hita beda mardongan tubuh. Abo kita jauh ulang tete. Sesuai dengan kabak katayon. Di amu raja nabi raja dulu nami. Hula manik. Tulang manulang. Bona tulang lumpang gaul. Bona nyari. Pacar naor. Dot hula nama rangi. Lumpang gaul. Suang songan imah nang hula nami. Tulang rarawan nami uta barat. Dot hula nami naboso. Asaromamu raja nami tu pagunya lamanon. Di gorong kami sanlai tulan nami manik. Hula sejalan tetembarakum manik. Tulang bona tulang lumpang gaul. Bona dari bajar naor. Hula nama warangi lumpang gaul. Dot tulang rarawan nami. Opungi opung naburti uta barat. Dot hula naboso. Saat matu hula saluhuna. Nasoboy di guari kami apalah ditikon Romamu raja nami dinek berat mami menamu hulola nami om baca mangmu pedang ngahum parusi Mola tema raja nami raja naburjur raja manik. Dorong sebasa tamu parbuat pirtu kami. Dorong nami roh atau mola tetu kamu. Gabi yang baru. Baka tulang nabur cungai song kamu saluna unang songo sinakai sana persepsi tan nomu se pada dion ete alai ku bereng yang akhirnya sombe pun nami katulang nami jadi soalnya mak katulang nabur cu adorang sebasa tamu perbuai pirnan sebasa tamu natu kami pergeleng muna bona sud apalah ditikyon
Dorong nami dohata nami mandok molate tuamu amang buruk akatulang nami saluna. Hipas tuamu satu peguna lawan nami on. Imani na mendapat tok kami parkil lengam mona. Hamu pe hipas do diberi kami. Asima tuturuhan Tuhan. Totok ma akatulang nami do pung nami saluna. Totok di bakasan hipason tujulan naron. Sido bote kami katulang na burjo. Lagu ketulang na. Jadi bangsa Tikyon ala dong do hutu tinya kena tulang muna. Ja tamajo di pasar tabi tu amang buru nami. Gabe tu. Musik nami. Di napa satu boros pirabi, beda bang mojo musik na. Saluh na hula-hula. Boleh tuk soni pe dia rono nami songon nama buat boras pir agia masone ne tu rono nami. Pir me na pokki bal pasarogan. Pir mato dimuna saluh na julu-julu manang dalan ni pak. Matu tulang na burjo. Jadi bangsa nion mong boru. Anu do pesido hono muna. Amang do tulang na burjo. Ando orang soro amar sembah malah tunan nami do jumolo pamu pirne pasak muna. Gabeng. Tadi danu tutu katulang na burjo do pung nami. Percuma na bidak kamu ditoba. Dua kamu do berbir tu kami perjelengom mona. Jalalah sini pasat tamu katang yang mona marhite perbuipir. Anggiak manyat tutu ape di semajujung nami terlumoy anak kon nami. Songon ang katak boros bir na bemunay. Amaloton nami maya katulang na burju. Asa doon ang masong katan na batuan na mandok. Dulu isa palo asong kopan nileang-leang. Horas mami na macalo perbuipir na pasak mona tu kami. Tugan dada mani hamu hulo na salut nama kalian. Sino poti mami akatulang na burju. Tulang na burju. Tang na kami mengatur tulang. Balias main aku kami mengatur kamu. Songono maksud tulang. Asamar bona asaro kami marsomba terupa muna. Atur raja ima barisan. Songono bali bali kami do sangap tua. Bona tulang nami do bona niare nami. Saluhut nama muhulo nami. Ada dung kasih kop. Abang nama lodul. Dineng borat kami manomba katulang nami na burju na gabeon. Mamang gondang sombai.
saluhutna dakkoling dak tuis dipakai kami akar raja nami tumido penabui terbaik kami Tuhanmu songon era nama tuh ini sidoron nami dak sunda ina pulung yang sakut jadi padia dak sunda manang roh ay marsompa tuwe tujuh lumunga katulang naburju ala si benan nami na susadiai songon ima ata malate sidoron nami Tuhanmu tulang nami saluhutna opung nami malate ma Mau lihat jadi ibu kisah tikyon alam ngaro amang burut tamar sobat kita hula-hula sa taruh hatata. Jadi mulat ma di partikeno di amang boru nami. olo tuang Marhiteo di bagi sasadarion nang majalo. Pamasuk-masuk pardo sari peon ni be bere nami boru nami. Anggia matutu gabi rumah tangga na bahagia marsugo. Tuari namang ihut. Tarlu bobi may botokku. Saya lam tu ibas namo ito. Lam tu sehat na. Iman na lamang iton bereodo boron. Anggia matutu song kami madok siak ulah muna. Dua lak lamen na tuba sigorong dorok di berbatu. Dua anak ma dua boru dongata mau sarmat. matutu raja nami Anggia mamarhiteo di bagasan ulau sadarion. Dabuk mana ni luar muna jupang na jerahan muna tarlubo binti na roham marsuk patuhan. Kami yang nami tamat tadi bata anggia matuari namang ihut. Naku kamu tu dulu dapolan pabagana lomak. Dua tutoro kamu dapotan aik natio. matutu raja nami Di bagasan tikio dinang rohamu hatamuna hata marsopa. Alai songon hidup na batu roh nami. Dihutur daka-daka abe. Na roha marsopa ras roha nami uhut mardongan hebe. Di bagasan tikio nang bor. Manang po HP songot ras ni roha nami. Asa tunggari namang ihut. Tabalas roha ni bere nami do buru nami. Tong do rohami songon nama mohol bere nami do buru nami songon nang iboton nami. Jadi bagasan ni mau lihat kabe masalah orang raja nami akatulang naburju arong don detikina di naro amo mamahol bere monai ima di pakata di toko raja mare de don non yang go pahukumi bos roh amang boru pasti nok ne manang bo habe roh hai mamohol bere nami do buru nami. ada orang soma saat ada orang solo per raja nami mangido mangile kau raja nami raja na tua dia kabak kata di area nang sarpu ima nomor toko raja saya tuh kabe di sana kamu hame ada yang mangele do raja nami nok katulang nami selalu asal kamu jetik gitu hami sahote ada raja nami na tua marsaramu na tua ni huta kabe jala oras mau late dia mamang na tua langsung ni tulang na burju terpangido bang godang katulang asapol pau bereme Ah di hamu parusi nami. Di laporan tay mamahol. Bere nami do buru nami sonyak kay buton nami. Agia masadabo sonne do tu. Ania mapagabe na tinabuton. Ari ni markas itu harus masalu nagabi totok marsi pauloloan. Di bagasan ni baik damang majo kudang na nemarate. Nah, ule mak.
balok. Horas maham salu na ulah na mangalian. Tu ganda nama dihamu akan nama jalan. Matu tu. Buah apa? Alo tulang taruh anak bro. Taruh anak kanengane. Maksud tu songono nasa hoja yang mengalusi mana kulat juta mah. Gabe majalah horas. Unang gawe rono muron nono ya tulang nono naro. Audo nyari naro aman nono gawe si hurak tahu nete. Molate mari bapakku. Pepeng serma tua mau bapak. Molate mari amo katulang na urjudo opung nami saluhuna. Bari dari olong muna yang ketulang. Dan depak kamu marmeme anak itu dal marmeme bu. Totok nape bolu pining indah itu apa pining do sa dison. Di batari damu do holong munai namari bebere do marbere. Rodo hamu mamol-mol. Ima anak kon name obere monon. Anggia manyat tujulan narong kapohol nau di mene pasak munai. Bolo tu sirap itu gabi pergunaon ni akan naburjon. Tuat tim namai. Ya bolo tu gula itu manis namai. Asal orang matong soal matuai akatulang naburjo. Tuhamu kaululun nami saluhuna. Sabagok din nama arto dulu dia kono madrubian. Horas mami kan lemuna naman calo pol na lipas muna. Tuganda na matong dia ama kaululun nami saluhuna nama kalian. Sirobodi mami akatulang naburjo. Gabi. Buat tulang naburjo asatan na awang iro parang na tulang iro. Awang iro rete tulang ite. Mau dati ma amang nama lo nami. Ara dong kasih kopa mi makatay do ulo nami saluhuna ima tulang nami on. Asa wajo amang ditahui namual tiaw binaiku panuatan. Asa bae ma si dia las pasara tu asa tahu dah. Jadi naruh tulang naburju. Bagas macam tulang minum kopi tulang. Manang mangasok warna. Jadi songan ima dia mau ulo nami hula nanya bangan. Raja Imanulang. Raja nami Raja Manulang asa romamu Raja nami jadi tapi jong mai tamano mulo ulat tete Amu raja di hula-hula nami asa di siapun nami amu raja di hula-hula nami Songon ima Rajoluan dong asa pada pencetan narong di pertukon nagi jangon asa saudara maita dohot baru bere nami sesuai dok gora-gora di bona suhud asa saudara maita dok robo apal boru asa sibolga jadi bawang boru baik kamu apa nomor-nomor caro ami gabe tulangin neraka tersangna Raja nami Raja naburju ala gabe tulang bang gedang panauna woni asa tahu mu ami Raja di ulo bagai tahu ulo tanaro
Pariban. Pangido ma raja nami musik nai. Amiro pangido. Baik mama. Mau lihat amang nama lo nami. Sineng romo pariban nami pasanto kucing dalam hari. Naiwan dia sida nak kaningani. Asa baju amang musik sikirang-kirang kusi amang. Wadi apa kabarian nan pikir dengan murah bona sut berkesitu urusan nanti bulu di tadi kondamang lahiran alai pos dorong nami marhida katanya murah tunduk tanah ulah kami marmiak tangan nami bang elai sulaun di jolon narion asa boy ubaga disembah nami maradopok kamu saluh na hulul nami asa dong orang matong songok kata na batuan na matokon dan sudah ina bulungnya sakit jadi balia dan sudah umyarat alami si bainon nami nasusah dia. Jadi sama ni raja nami atur raja ima barisan na asaro kami marsopa sidok boti pami raja nami Gabi majalah orang. asa unang dorong pengiburuan jala takas do mer kami nak kaingan jale mer kamu do di naro kami marsopa tulolo nami ala ditikot di sarau raja do tadi do holong muna margen lengi raja nami singkat cakung murwa raja nami tu jalan naron asa tong arong manirna na pergi legomna bolo pitu soni raja nami las marohan nami disi sidok boti mami raja nami Matutu.
Atur aku mau Oh langsung mana marende deh. Oh loh. Satabi matulang. Sangat doang di jodoh nami. Mulai itu sebenarnya nami itu sadian non. Saya kiema. Mari dia katang yang muna. Dapat tujuan lang kapasarian pasamo tadi hani. Mula kami pamuro muna. Nikoro na mana-mana bangun. Tidak buat imami itu lang. Jadi dihamuna tua-tua nami. Si panindangi si panuturi di paranaton nama asa diruat. Ala Jadi mulia tema di hamubuna suhu nami songonido amang raja binarohita Gabi raja. Ingok daw raja nami. Jadi ya kaulaon nang Roma ulaulas ni Rohama Alo, di gabi, antara gabi, kedua gabi. belah pihak bona suhu Gabi raja nami. isi mahamu dia kana masih olo-olopan bola dibuka seperti kianon holan masih jalangan mah itu Mau latih mari nadia tua paniroy. Songoni na lang nihon para sidoli. Dibalikan ni holong mo nang borhat tamar sopa hula-hula taon. So tunggabi mari bulu na natutuman. Ala aw dari papor hotto kusang. Diala doho. Takas do elek kutuk hula-hula taon. Do di jolo di semangajana, di jolo dan dia tua. Jadi bola tung songon dia bebelkan ni roham. Anau le tukatung ni hula-hula. Terbelga wa tak ni do waktu sih. Songoni nang mana? Amsek. Sono di aguna hula-hula na si Manulak. Tadi apa na di boda kaningan holan na masopa na kami. Dada nagabi parme hamna. Martangi-tangi tau tik. Dia kabak kateron. Unang mari bulu na tutungan. Negro mana ulolo nami. On kebetulan sesuai dengan kateon. Mi na bagagi jole atu. Anak dok parmain nami on. Di sini bisa ada tulang mit nabagaki. Jadi dineng market di mawa parumain nami dok. Nasoman tabak kisah dui sesuai berkata dia ka su pararu berburu. Ala biasa do tabe marinde. Pengantin. Dah, tunggu turun sian opung rida. 40.000 kemarin kau jolo. 50.000. Oke, boleh kemarin yang silakan. Lanjut maksudi. Dua holong bunga sadar Martab. holong bina holong ki dua roha dunga domu di padomu Tuhadi Honama dongan kugabe dongan mekel dongan susah unang behita marsiran saleleng ditano aholo Sobana makalongi ho ale hasuduna ai dunga hutono ai dunga hupilito ikokoma donganku itu dongan matua Ikokodo itu donganku, dongan patua. Honama donganku gabe dongan mekel dongan susah unang behita marsira saleleng ditano
Terus mai songo bintang di langit Dino pergi dau pugi Corong meriburan dot boru Daun pun namar sanapi Dekada tulani sisa daroha Rabdot pengirarani Tung berju sude Berju doi berbere Songo di dot natulangi Tung nada boma tutu dana bertulang Mono marsi anjuan Selo bisa ngedaman persiluan Hamu akada lagi Mersobami rasa bulu jari-jari Uduk rapsi maju jungo Bola adong masalah ajari kami beremo Kakaro dulang jalan orang bere Amado dulang jalan orang bere Gajah baru berburu tulang lalu lagu Iya Berek pakulang berek mau Nada bermadu dana batula Molo marsi anjuan
kasiduan kada tulangi sampai hari rasaku jari-jari untuk si maju juga Tuhan Tuhan Molo anong nasa Ajari kami bemo Kakado Tumpang jalan Nona pere Amado tulang jalan Nona pere Amado auli kami bemo Tulang nauli aku bisa sudah bilang tak beremo asal tak masuk dapat bolu-bolu kejam mau bubu tulang mau digadu asal tak masuk Dapat bolu-bolu gajah mau bubu tulang mau digadu Maulia teman-teman. Saluhut nama satu tulang nami nababan diberi kami ditakas jolong muna na markelengi terlumui marado pemberu muna do elamuna ima di pesta pernikahan sadarion di pasar tamudo songo marbunga-bunga tangan ni hasida agak banyak tutu songo ni komik katulang na burju tujulan darion tudikan namai mampaton nami hampe tetok nomor tangyang tamat tadi bata dihamu pede pasatu tetok ma di bagasan hai pason do las niroa asa tetok berdiri tujulan darom katulang mulu tumpe olang kata maulate na boy terpasat tami las marohani raja ido omongan nasi do boti mami raja nami gabi mambur doa katulang asatan nai mana langsung mana asatan nai bagi doa gabi majalah oras amang nama lo nami ala do masih kapulon nami ami nomor ula-ula nomor baru neng mangilo asatan mami raja nami di dok nama dua tiboin na pucubui panatapan ni wan natio baik masatan las pasada husit tio Paluma amang baru paluma mau lihat teman tuan las ni Roma di tasaluhna raja nami di dari nalehe dari naulia pala di tikon roro kami mendapat kamu mari si pangaran miak-miak anggia banyak tujuan narion lam tumiak nama kabar saulia tupan nama taruh bata nomor tuai mola bitung songolar raja nami nabu terpasat kami dak koli dak tes dipakai kami maradopok kamu hulolo nami tungi depe raja nami nabu terpasat kami asal horom masuk oleh nama dua turajai magot nomor todol nomor royan horas mamu lalu nami nama calo turu-turu sepanganon diganda nama tok dihami pergi lengem murah nama ngalian tidak boti mami raja nami gabe macalah horas raja namang baru tok mata aja pejolo lalu kan nami nama ngaluk si suara muna asau manisile matong di songkopia tingani horas mamu raja ni pamuron nami nama ngalian horas mami nama calo gabe malah tema raja nami nyodong songonon abang nabo dari pakateta iro saudok konakai perjolo goramu amu bonasu alai bolo borut tanarok duta kotok na namo tandeke sisada pacalom masida dok borut tabor na baban iro hatakku nabo dari jale gabe kode Dison hamiro do ula-ula muna jalan namai pasaton pasu-pasu panggabe perhorasan buat kami do dekena mok dekena tio merdongan dan las di atas di pinggan nahor. Tung marniang pedek kena mena memburu di lugon ni Arion. Dakola jol mana marniang
Matutu raja nami. Ayo mama hurang aik. Oh loh, jadi Oh gabi raja satu nami. ngabarugi kami kaya isi budong kasada abot tol. Jadi tung sangat nopek. Idalas do dek si tio dek si mudu-mudu. Naboy terpasat kami. Asalas ma rohamu amang boru. Asa hok ma barita gabe, hok barita horas tujulan no. Matutu raja nami. Jala mudurudur mah betuk dudoluk mudurudur luan. Asa dohonon nami mah songon hatar si tio atalina dua asa si masih gopa bolang-bolang pengaruh na tu songon pe si panganot pakorasi panggabe dia muna naboy terpasat kami satu hatta ma manggoi pas-pasuna. Matutu raja nami. Jalan masing-masing. Naik. Di bagasan asido tolong iroani debata. Nunga dapot ditikina jupa nang diarina naung jinalomuna kaning pamasu-masu perbogason sebagas joron itu atai marite na posona. Dison rodo hami tulang muna mabuan ima deke na porgis deke sahat deke sitio do idah nalas marhitior saitioma dihamu akamatani mual porgisma dihamu akapasaloman na lumak tujuluanon jala gajang ma umur muna asa gajang barita gawe barita horas bigon nami akatulang muna lasma roani badan lasma roani torti muna sonima na boy terpasat tami tuhamuna bere nami butima bere horas mahita. Naik dan las dohot dekes bururu marhitehon nang macalo pamasu-masu par do kasaripeo kamu siap bagas coron itu hatai anggiat matutu di pasatu tuha maka dihamu gabe rumah tangga na bahagia dapok manilio muna jumpang na jeram terlubo bima songon nilio nama tua lalak menda tua si korong nilio di berbatua tua anak tua boru ma boru kulo bereku dongat damai saur madua di bagasan tikio di basanta misongon di dalas saya las ma badan muna nang parto dia muna pasapason nyamat dari bata anggiat matuari namang ihut budururu hamu hudoluk budururu hamu taruan pasu pason nyamat dari bata saya dapuk manelo muna jupang na jera muna sonen na batu madon kami si titik man si goppa godong na ilas rumah bol tu sono pena boy terpasa tulangmu dot na tulangmu saya mata di batama namang gohi pasu-pasuna ima cacalang ma Kamu si bagi kau jumolo dosa napera romuna. Jadi songoni manita na pardongan tubuh na sa sibol ka doon na digwa to. Nang dihamuna raja di hula-hula namin mula siyang punandang sa hula-hula na poso. Masuk. Ano bata padalan kaparca-parca juto nanti raja nabi nanti. Olo persipangan majulohita. Olo. Bantuamu jamang baru. Perjolo matulo na namin rombongan na kaulaulan. Pasatamu. O maulu mula dia mo amang baru nami. Maulah tegebe baca loros raja nami. Jadi maulu mula Dita saluhuna. Dita bonasud. Dodong amar beren nami satu boru bere nami. Om maulu mula dita. Gule tu Son. Roja mang baru bantuamu jauh. Jong Joko, Bapak. Jong Joko. Songono dia mau kaululan nami saluhuna. Allah. Ikau baik kamu jauh son. Amang baru. Bantuamu gorang ngayon. Dang asia tapol dang arok marikau kaula-ulau. Gabe. Bos ramu naraja. Pasatamu jodoh. Ikau gorang ngayon na sorabotan. Amang. Isi marroh kabek. Ya amang. Bantuamu amang baru bantuamu. Ison gorang lain nami sinadeak. Lain nami sinadeak. Nasila tulang nabur cuna sila paro bikin lagi. Adi dia olehku. Idonya nalai hutakam nak kagrak ku ngaison. Sinadeak.
Masuk ke tutongon, lebo di dami. Atau back kamu Mang Boru. Loh, on. Alah. Satabi di hamu raja ni hula-hula manul. Au kami di surak muna. Boleh surak muna dengan surak. Nodo surak-surak muna raja nami. Ale nak pesong ni boleh perlu raja nami patu paham be. Kami Mang Boru. Taruh. Tamang itu kami patu paham Mang Boru. Oh, lo raja nami. Ai macam nak surak dah habis raja nami. Bawa David di pigau. Ipah satami jalan nung di begemuna nakaning di Joron di Bata. Bain mai gabe pondasi di tengah-tengah ni rumah tangga muna. Jadi molotung pesono kami jongjong di Masian Huria gebes Banyara. Las maroha muna anggia tujolo nyarion rap percabatan balas ni roha di bagasa kita. Suang soni tu inang berumanik ateh tangyang nami selam tu sehatna asa boy tetap rap udur hita nalau pasato derita imatu Tuhan. Jadi molotung penno Peparan Oputa, Sirajoloan, Asia Sorka, Masarawa Betuson, Asara Patupah, Donga Sahuta. Nasian Hurianta. Donga Sahuta, Asara Betuson. Moliate. Opa Jambar di Amu, hula-hula namin na babat. Semua kurelakan namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu setelah hidup tadi Bonani Hari, Huta Barat. saudara yang kudu Bonani Hari nami, Huta Barat. diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku serah, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan,
hati manung atu tekas kubegi hami. Aku dah hagi marga manik ma. Alai marsatabi raja nami. Bolo au tekas dua tu buni baru limbong dua. Jadi di bagas tikyo marhiti para datu non marliga-liga tutur majo hitati. Jadi mau lihat tema di Tuhan, mau lihat manang dihita. Di bagas tikyon nunga tu tekas na kinongan. Ta udurhon anak doh buru ni huriata dinalaw manjalo pasu-pasu pardongan sari peon na siya tuat tay maritina posona. Jali akang doli diari nok salpui nunga hujalo hami besinamo di buru taon ima si raja ni abang boruta si Torus nunga tung masay gudang hujalo hami alay di bagas at tikyon dak tumang rohanami buluholak kami parsauli hosa. Ala huwoto hami tungadong duhamu hahang doli nami apala tulang ni hela nami. Jadi di bagasat tikyo si sinamo na hujalo hami. Hupata parhami do hupar dibahami tuhamuna. Alay pos rohanami bolotung sosadia pe. Natarpatu pahami siyan jam sinamo panjaluan nami i lasmaroham. Imana patandahon nasi sadaburu mahita di boru taon bolo di jolomunon boru manik doon bolo di jolo nami boru madulang doon jadi takas mahita rap mengajar-ajari memuda-mudai boru ton doho helat ton beremon alani didok na tua-tua hot paint na sopoi pinahot ni gulang-gulang tung siya dia be beri mangalak boru hot doi boru ni tulang. Asa di bagasat tikyon asa agiat di basa tuhata tuareka na maruduton bolo tungadong dia kaulau las di roha dia mang boruta si Torus bolo hami di jolo hamu ma di pudi nami bolo hamu di jolo hami ma di pudi muna ima napatan dahon nasi sada boru hita atau asa bago matong namar halto dulu manamar robian horas mahami ang gidolo muda di napasatos sinamot na godangon horas mahamu akang duni nami di nama jalo sidok buti magabi majalah horas gabi pasaha ina udah pala dohot tu apa sampu maholani natay para sidori berhiteo bereo Hami songon tulang ni na tung masalas rohanam. Ima sinamo na godangi dang pulut rohamuna. Tung do di kamu tu hami belgani sinamo di las rohanam. Anggia matutu marhiteo di bagas sadarion. Di ulau ni baru tahu. Saya manupak mamat tadi bata tuari namang ihut. Dapuk mana ni lua jupang mana jinalahan ni. Pergelegoto. Di bagasan ni, songon nedok mulai naknya ni. Las rohanami, hami mahahani parhudul muna, hamu ma anggi parhudul nami. Mo di jolo hamuna, hami mai pudi muna. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Ima tadana sisada boru mahita. Bamulate ma di Tuhan anggi tapot di hita tuari namang ihut. Ani yang mapagabi natin abot awan. Arita gabi dihita marga ni ham marga lunda totok kita masih Paulo. Bagasan ni mau latih madi rokok kami siaran na dipat dilen hamu songon sinamu burute agia batu tu tuari nami hut dapuk ma akka nani jalan ni akka keleng ton. Ini masih donon nami molo tu kurak kami. Dihami marga manik tu hamu nak para nami marsia juak kita asa dapuk na sonai tu tuari nami hut dus marwata totong batuan nama dongan kita. Ima sidono kutu amuna hapara siduli dibagi ala ni bereo. Gabi. Jadi ini songon di hobere nang doho di boru. Ngata kas di berekona di pirnasahan ini tuh tei song sinam las rohana. Anggia mamarhiteo molo di jolon ami hamu boru ni manik mah. Bapa muna maham. Oma muna maham. Manang boha peber boru molo tu kurang pebere namyo. Unang parjolo boru mangalu-alu tua para nami manulang. Parjolo doh tu hamiro mangalu-alu.
Asal lah mudingkan. Adong doha misot bapak. Nah lau pa tu re. Iba si dohonon nami tuho baru. Songon inak ko bere. Lasrohan nami di tikion. Anggiak batu tu. Dia kapoda. Nalas tangan nom burjuma berekku. Pada dopon baru nami. Bolo tu kurang pe baru nami acu. Habi don lamurku ho. Bolo dang bodi acu ho baru nami. Alai sok kami mah. Wasrohakta tutuh hatta. Dihamuna. Asa dapuk mah diha. Hatan yang batu mah nandok nah. Anya mapagabe natin na matawan. Ari muna na dua magabe totok ka mas paulo. Hey, dua la lama tu si korong dolo libur batua. Dua nana ma berek ulo gorku lo kan tamay saur batu. Hey, soni tu dok kuma. Adur hadu ka matang bodi lupu. Pepek saur batu mah hoy to. Dina mga duron ya kanak komon. Satu nomor ini, satu nomor non. Hey, masih non nam. Sedang dia matuan namin selam tu sehat nama hotel itu. Setanggal makasay sa pamatang mo te. Iba si Ronan. Bolo tukso ni pehata. Ano ko baga tiyang penod diya ka. Na hata na uli na rin gan. Arat wak tabak te. Dia bolo tukso ni ipatyakon nami diya tamong na para sa uli. Tuhat na matotong na mga sumasuhita. Sa solo sa matubol. Saat mahita. Gabi sa mahita tupak horas. hey. Bahay musik na yamang. Asal lang kami. Bukas musik na yamang burwate. Namanggatihon ng baru nami. Marsogop. Roa mo siya pahupo mo manggatihon mo siya ate. Tu pahupo nami. Asa godang dihamu ka baru nami ate ito ate. Lasro kami to da. Gabi raja nami. Tung songon pe hubasa kami ulos. Tuhamu na bere nami do baru nami. Uloson. Ulos na kanitan si toro rambu. Senggiak manyan. Mamit tama. Pangiduata tu amat tanah martua dewata. Ipasahat maka pasu-pasu marhite. Nasian huria anak kining. Asangkiat dapat tu hamuna tujulanon. Dapat madi hamuna akka pasarian na lomak. Dapat madi hamu akka pasarian.
nalungguk, asa boy marsogot, patu bau muna tu akka nahombar, tu akka para dapat ni. Dison, upasat hami uloson, ulos daging, ulos makopol mon tu hamuna. Mola namang ulosi, tondi amat paliwatalo tu hamuna. Gobo hamuna tangya, asal losus dia mani hamuna. Dison, di pasat hami udur hami dison, bapak muna bapak tuamu baru. Ulos pasawat itu raja nami. Ito, salah nak kilo manggorahon. Sehudok kot tusan tu berek kado tu borukan. Hafena tu hodo itu. Tuk silap ya nak kilo las maroham itu. Asa tangyang nagantang majalo musak kami hula-hula muda itu dah. Dak kola sak kami semua nulang. Tok dosa manik. Rak do hami sahundulan. Di sono pasah tam tu itu uloson naganjangon. Ulos itu orang rambu. Anggiak matujulano. So torok ni ulo rambu ulo sonma torok ni pono parmu so tujulo ano las maroham tuk songo pina ulos no pasat tami ang dia mamamita tangyang nami tu amat tanah mertua di bata saat maka pasu no pasat tami jalo omu itu dah las maroham Kabe raja nami pasak raja mak. Dihamu bereku, ngalabe helaku hamu. Ang dihamu boruku. Baru nabur judo hoinang salelengon. Jadi ope amakelah. Rodo hamin waing tuson. Tak pamasu-masuon huhu. Pangadati omunon. Dison dihamuna dua. Balgad orohanami. Gabe keluarga na bahagia hamu. Nabui sitiruon. Sitiruon ni akka halak na godang. Tarlumobi may nagabe hahotan sitiruon di tuhatay. Nuaing bere nagabe helakku. Upasaha maborukon. Aso ajari imana. Molo na hurang denggan marpangalaho ajari madenggan hope boruku na pinili mo doon na gabehelakku jadi ikon marsi paololoan dohamu asubuhi hamu rumah tangga na sitiruon jalan na mangihuton Kristusida jadi ison upasahat kami mainang ulos naganjang si torok rambu. Say gajang mau murmu, say torok ma anak do boru dihamu si payu dihutot ada amang dainang imasi dohonon nami jala adong ison ulos hela si pasahatok kudiho makelah buamon tu ulaon nauli tu paradaton unang buat tu pertandangan manak tu parjujian aso gabe helana burju hamu dihami gabe situruo kamu dihami da amakela ibasi dohonna kabay hamu ma Iholan upasana na mahupasahat
Alana nung masikop na kinon di pasat inata hata ni ulos Tuhan. Sapuran ay lalay dolok ni berbatua. Tubuhan anak maham na dogol. Dongan muna turtu nin na lote tionin na anduhur. Hata pasusyan hami sa luhut na katulang dohot hami sa luhut hula-hula muna nakindo manik. Unang muba. Dala unang tose. Sahat-sahat ni solo sahat matubertian sahat tigaras. Dung sahat di hamuna, kupasah tami ulos naganjang ulos sitor rambut. Sahat-sahat matupanggayo asar orang. Dihudi pasuk. Bose. Bose. Kita peparan dia putar seraja lo jong son. Bapak di situ tulis, bapak di satuan tulolon. Bapak di situ mini, bapak di mangoloi. Tujolon. Pak Herman dong Herman. Jalo hamulo sih. Sok kamu. Anope ulas sakit, ulas nomor hadohani mak. Jalo hamian satu tabagi. Lain jalo sada. Nah. Bagi mak nasa puluh sadai. Berekku, baho buku, berekku ibe berekku. Ditikion masalah suruhanan. Ala ro baho puna mangiton boga sini ibo nami. Atong si dohono nami matuamu. Balga tiang ni rumah balga mati yang ni sobo. Nungagabe ibo to kuna parjolo. Gabiam mana poso. Matutu raja nami. Asa ni solu masa tu batia di labuan ni tiga ras. Pinitan ni ulau non. Leleng mahu mangolu satu panggawean horas-horas jala totong di rumah itu. Matutu raja nami. Masa aman dengan. Masih jalangan na jolo Jalan negada adito nulosi satu jolona sida. Baru dia ulosi jalan dok dengan. Jalan dok dengan ulai. Gawe jala horas. Gawe jala horas. Dari kalau kasih kop kamu naubat. Baik bubiran. Baik bubir. Oh, pasal perbubir. Baik tu lemon. Sia-sia naubat naik. Naubat naik. Halo. Bolo Tuhan Pak Udah. Baru saya musik. Horor lo badan nami song gitu dinani. Atong ibu rumah godang mak akan ada ane jolo muna. Tu bisu na tu pistarda. Penggeng saur ma dua hamu saluhuna. Torop pino parmuna. Atong dohonon nami matu hamu. Doa kapinor muna na di pangaratuan. Binatikan hujur ma di julun di tapian.
dihamu berenami tu siamu na mga lakat tu si madapota parsaulian Siapa di ulo sa ujung nida Sada tuan di ada di kami mana to kamar kami na baban. dalam Boru nami, boru narasau kadang disot. Boru narasau. Bolo tumpe perwakilan nang saudara muda botanda. Perwakilan. Boru nami boru narasau narok disot. Di tanah bardongan tubuh ada seruan kaingan homa usina na baban. Roma para sidoli. dolunay nama atau masa tapuna ni si bagading madidolok di pangiringan ora semua hamu pinopar ni narasaon hamu namar hamaran di boru muna beren muna doi beber muna todi muna ma marsi pairing-iringan ora semajada gabe di bahini ala nung asik kope ulos mata hatai upasa hatai mima adi dia so bapak ni sirusmini nakinong mau pusaulus madok kata diolo asa ho pasaton ulos Hari barang dihita mo parang na punta Raja Sirajalon. Narong di pertukon lagi jang. Asara mo may tawson. Rahi tawson. Nung martelepon, nyo na bangon. Nyon. Kano ba tumong kan? Orang terdeho kan? Kami nomor periwa Miami. Ale marga ko marga seorang. Ya rapid tomo tinggal. Dalam hidup dah sudah enak kan sono mana daw. Kani donangan masuk turisi. Las rohanam. Tabaham suruh nabi lorong akulunda. Kani donangan. Maria iya nang tordinam. Nang dihoboru hasian. Bolo habyak kababang torop. Ipartokon lagi jangon. Terlubobi di desa na dua desa. Termasuk maharap itu. Kan itu lain? Yang mana bang omba? Desa sepudan iharap itu toko. Sawotamu. Sawotamu dan udah nangda. Alara udah marsai ikon tomo terdok kau dah. Yakin dah. Patarida aku itu. Na boru ni raja ho. Palagi boru si raja lo tang arong akan aja agak sudah. Alana hubereng nyora kapariba muiso sudah. Peter. Boy pajulo. Kari do. Jadi di bawah kau tang pala kacang biom katai. Tangi ma taribata. Udah hokamu ma tapi nasaha nih. Paditat tanda kaningan. Ima pamoh suramuna di ngolu di rumah tanggamu. Arang kohatan nama tua mandokon, bitang narumeri semenda upun nasumorap. Di lolo ni purba tua. Tua nana motong tua baru, rongamu namanya satu sarma tua. Asa balik temen apa gabe nani tahu-tahuan. Harimu nama tong gabe, takas saumur sepuluh. Asa pinati kok kudur mandi jalan ni tapian. Manang natu dia umalaka, saya kusi maramo tapar saudia. Mana mata bay mah. Pasaton ulos na mami. Asabay may na di Panginoon ni Suton ay si Bulbul amin na.
akai botokku, borukku, doho borukku na di hutaon, berekku, ibe berekku na di hutaon, rak mahamu pasahaton, alai didok rohakku, rak sadala maradok donga sahutan nasi muara nauli, unang dua hali holo be dihamu rajani nasianan, buat didok hamu donga sahutan nami, asa sadala kamu dok boru nami. Di anggiku si Merestika, doho di anakku si Arjono, nunga tutu di pasada Tuhan kamu naik ke merokap akan namar pariban mau liate ma di Tuhan nang mau liate ma sudena songoni matutu anggi ika nunga di hutoko tutu anak namyon si Arjono on si Toruson senggia mari tutuonya nanggi sedongam mo may saurdo sauloan tuginjang ramangangkat tuturo tuginjang ramangangkat tuturo mangangkat jedak pesongon yanggi masih sadaroha mahamu maloho anggi ada di nunga di botoho kas si matuamu anggi nami nahurak sehat hodo siakangan jadi maloho anggi lo pariban. Sude anggimu akaidam. Ikokoro na patur turehoni. Maloho manganju. Alana dakpe nuaing anggi nuaing ho tong do na keluarga hita. Dangbe namang alak kon nam katombak si Arjono tuho anggi. Namandal hopon kuling-kuling nama ho tua na nami si Arjono nang tu paribakku tu anggiku uma si Arjono jedak pesongoni anggi maloma ho anggi maroha alahoma anak siakangan di Hanasida jalahoma bor siakangan dang di uma nung ditinggal hokko uma ba si matuamma pature-ture ringkan bihaso hatop sehat bihaso hatop imana boy mga cari-cari hamuna panjangu murimana matutu pariban nyarion jadak pesongon yang gihudokot sei hatok mahamuna dilili andor murang gina matutu pariban guru maham tujulan nyarion asa torlas rohanta itu asa torlas rohanami hami sian na tua-tuamu nang kita ka naman pariban nang dihopet ang pen so inang dianak nami dajan di namang songoni ben nasautik hata nahudokon tambayak ka maribakku mak tima Ulos solong mami, ulos nagajak sa toro rabu, bay damang mamusi naho bartusi musiko daw.
Alalasni rohanami akatulangmu seluhna. Dison jongjong dohami akatulangmu. Di namarlas rohami dapat diarina jumpa di tikina. Diari naulion diari nadingganon di tau para seni rohanon. Aku pribadi mendok lasia rohaku. Odo pihak kabarek kuna buih huberik si sokono. Soalnya ini tua dan ini juton di jual bayar, dan dia jual bayar juton. Itu orang aku beri. Nunga di calon nak kaningan. Hata nalau si itu nemuna. Siapa sejor itu hatai. Marhite na persona. Songo dia penak kaning na tersurat di si. Ima dijamita nang pinasahan ni pendita Tuhamu. Sada singotomu, ido sulu-sulu di perumah tanggomu, ido sadadalan di hamuna akaberenan. Asa sadaham, songon hatan ituani, na pinadomu ni debata na sujadi sinirang ni hajolma. Jadi di rohaku, songo kami pihak katulang muna. Tangiang do na boy bainon nami pagidon nami tomat dari bata. Alaya ko na pasato, pasu-pasuna, debatado. Wala dalat do hami, kabereda. Jadi do roha ko kire. Nang palawin lala, ala sonedok niya kamong baron na kaning. Unang nga pala pagkatsaku, marlas roha mamu, marulupulo manang todimu. Masih tugu-tugu mamu, tuduluk tuturuan. Sahali manipung tugicam, sahali manipung tutoro. Jadi malutuk somani peberenwai. Donon nami ma songon hatani na tua-tua. Asapit tang narumiris tu pun na sumorok di dolok ni porbatua. Anak petong di hamuriris. Boru pe tutorop dongamuna me satu sari matua. Asal pinati ko kujur ma di topini tapian. Situbun anak mamu na burju. Dodoma akan ngaji. Saat solo satu betian, nunga saat tamu tutu dimulai sedarion. Mamuka rumah tangga baru. Sahak matok kamu horas jalagabian. Mati tu raja nami. Sungon dia nakin firman Tuhan na Tuhamu, ima jadi senjata muna dina mandalani mahligai rumah tangga. Doa kami dari tulang purba, berbahagia hamu selalu, tetap mardalan tu dolok sama-sama, mardalan tu toruan sama-sama. Mak tibu hamu dililit andor murah maranak marboru. Di edaku pededa, tambah sehat eda sama amangnya, amang bau. Tuhanlah mengaramut kita selalu. Oh iya, edaku, eda hasian. Ya sehat-sehat eda sama amang bau ya. Mati Sama tu. di masa kami, mulai kami di hamu salutna, tarlu mobi di Tuhan tak. Horas. Dinala pasatun ulos olok kami. Angkia gabe jala horas do perenamion. Baik jabang majo, godang alang-alang dir. Gabe, lagi tu raja nak. Langsung ke mak, tulang kau tu. Lagi kita nak ada sih langsung ke tulang. Langsung ke tulang.
jolo. Tulang nami manulang dot bona tulang nami lubang kaul dot bona ni hari nami pajar nahor dot tulang doro nami huta barat suang soni nak kula hula nama maranggi rajai lubang kaul las marani rajai deh mau lihat kabe manjal oras hula nami bona tulang nami tor langsung matu bona tulang nami ala rajai nak kan manulong nung asikop tuwana tulang nami lubang kaul bona ni hari nami bajar nahor tulang dorobo nami ula-ula na warawarangi lubang kaul do tulang dorobo nami sali masuk mamu raja nami di nami pasatop pasu-pasu tugelek nami manang tuba upum sido boti mami tulang nabur judo upum na lagu tangyang doho paritian ulus na huwag kami di son horo hula-hula muna sa luna mangidotik kijo kami sa token hula-hula muna song ni masora nami jadi dos marohata dihita na maramarang di hula-hula ni Pak besok kita dokter perjolo kuna sahat tolo pakate ono turaja lubang kaul tulang muna bere iba nasin sordang dah do tubur nami jadi tuk songon dia be haron nami on ba las marohamu biba ngaduan nami saya tibu hamu ape dia baramuna saya marana maburu hamuna saya gok kelas roa masaluna hamuna dia ka bere ibe bere nang sude keluarga besar ni ima situa tua nami songon ima sia kami lumbang gaul pinasa ma merambai ima tu amat tua nami Banjar Nahor Raja Simanulang Raja Simanulang anak kain ngasati raja nami tulang nabur juga anak kain coro Simanulang tortuamu me pasat tami simpen parat sikat ima baik tulang hula-hula na marang-maranggi gabi majalah horas babatua maberentik ki mahita babatua tu sadahata pahita oh sada silong pagarum dua silong papulit gabi cala horas hula-hula pangalapa poru ni tulang rorobot gabi adusin naroha sadahata mahita gabi mau liate mari tuhata pandega basay na mga robote perdalanan ni golutta di bagasat tikyon sian hami horong hula-hula muna sa luhuna oh di bagasan na ipasod do hami romat dapotok kamuna lumobi mahamu peparan ni namburu nami sa luhut narosya talu parserahan dohon na udabot tami di hutaton tungpe di muna di parserahanok kamuna narosya punapasugit yan huta sa pangbaruhur barus mau liate mari Tuhan di pangarmotion na ang giyat marhite ulot tadi bagasa sa darion di namaras ni roha hamuna di na binamutohom mutu hami di namar bukas na baru pahopo nami di son nagabi ho ripi na si namarhite pasu-pasu ni parhalado ni huriata siya bagas joro na yin atong siyan hami hula-hula mo sa luhut na sadama yang nami doho tula-hula pakalapaboro muna rajai si manulang hula-hula bulah naman na kining na ginoram muna lasong ni matang yang nami tabanitang yang nasida ang iya mamarhite ulaton di pasatuat tama pasu-pasunan tuha muna huberek kami boro nami manang na boro nami na tuwa-tuwa muna hurang hesya katon agya mamarhite ulaton tuari na wangihut di padalanan ni ngoluna tubuh di tanggali tuhat tak kepersiton na mangulta di pamatang na asalas rohan apa hutut na muna sa luhuk paparan na ihamu mahupo nami tujoloan nyarion sadama roha muna gomosto pemuna kahatan ni na tuwa-tuwa na pasaton na tatangyak tuhamu nasujadi sirak kamu ya so sinirang ni hamatiang pos dorohan amin isi atong bintang na rumiris matopun na sumarob anatong lian iris di hamu tu akarin ang do boru torob asa adoraluk ka mapepe adoraluk ka matangkoyon ni lobu pepen sa rumatua makana tua-tua saha mo atong pairing-iringan no pahopo asa binangari si Oping mabinokan ni tarabunga tu sangkar vapore tulubang ya sa tua pepeng sa rumatua makana tua-tua horas mahamuna di taruh parserahan sonina tinggal di huta horas samuya nomor dalan mangomohum ya nomor 33 paritian datang yang nami ng pasaton nami maulos serbang tuhamuna ang giya maturong maribur hamu sa luhut na tuwang karena mangihut asasa ni solo saha utumatian upasahan tami ulos panggabi tuhamuna saha mahuto parhorasan saha tu panggabi amapar musin nami bayan namang musin na hubar yasasahan ulus gabi siap kan itor langsung mati tulang ite langsung pe kosro hama baru gabi opung na burju oke
burju jumolo do hamil madok molate asa dak kamu jeti kisah tekan tulang itu do adu pung nami tulang ima bona tulang nami nak kaingan rajai lubang gaul dok bona nyari manang nau pung nami bajar naor dok hula ramar-ramaranggi lubang gaul suang sodi dok tulang ru nami opung na burjui kota barat diber kami ditakas di burjui rohamuna dinongsa gokon nami di pesta ujuk abala di tikyon ima dinang mangalak boru nabi pau pumon las takas do tinggal kamu nganamuna rohamu manda potok kami di tikyon di tak kamu las ngeliniari hampe tom tuang totom nomor tangyang tomat tadi bata asa anggiat lan pepek sarbatu katulang nami opung nami saluhna asa tetong arep pasatok pasu-pasu tujuan dari tuhami marga siturus molotong pelak kata malate nawo terdokok kami tulang ido penawu tulang bolorong digijang di pasaton nawi kamu molate madihamu disalani yak katulang nabur judopung nami atur raja ma barisanna asa rohami raja nami manupa mersompa tuhamu bolotung pesong katakku silak kading katulang molotung holan 10 jari-jari pas 10 sada si majujung nami dok rohana serep dok si majujung naduk kami romar sompa balas marohani akapung nami silohna sidok botima mau lihat jadi ona lah kita lain manu paulah-ulah mana tulang ta, dok tulang di babata, dok tulang di opung ta, isok kita sudah, unga, apa lawi kita bonas sud, oke deh, amang nama lo nami, dahulu mah, duga di bodos sami tahi nami dok opung nami on, orang mami nama lo nami mandapoton, marsompa tuai sida, memang kodang sopai. Amatta di batana mga roboti hita,
Horas mahamuna huting galok kami di son. Horas nang namula tutano perserahan. Song-song ni namak kami di padananan. Sido putih mahami. Tor langsung mau upung ima langsung mangiro tu asatan na. Iro. Gabi majalah horas sama puru amang parmusin nami. Idok na tua-tua tinau buat tio binatu panuhatan. Badi hami ngodas tio las padumu itu hasahatani. Jadi bere om dotik si donok hata sianau tulang si pai dua. Alana belum dingotoro bere tikina tambar tapat to sekolah Roma dok tulang do mau ujulom. Ibu kami hodok na tulang ujulom. Jala karejo ho saja buni tulangku. Tang sedia dah ho bere karejo saja buni tulangmu. Alai medege jabuni tulangmu dak roh. Kabar tu kerinci dang arong sajom dang roh di jauh tulangmu. Bere. Au boy mama ngapian alena tulang mak. Jadi na paingot tu ho bere. Di dia beho mangalahka ko sangat ko benum tulangmu. Bere soni au na udari sa tau disun. Ibo to horo tulangmu ale dang ilubaho. Ikon na baru mama ingot to. Jarang tulang ni sebulan kali idok tu baru ho majalang au. Taksi benus nang gabi tuas ironi tulang bego do bere gido do nokku jadi mulate mak baholan dang naon nas mirak tulang ala asa muba do bere dah baholo si soni mah hata tulangmu jadi tulangmu dang boiro ala rong urusan dah oke saya pas kota mah bere jadi sampai bere au pedo nokku do sautik di sopere Dulu mau pasahat pesan keluarga besar mani manangna hami tulangmu bere takas do di boto hora bere 5 tulakon 5 na tulaki alai pola tulak kudu na tulakon do naroani bere unang manaritai partodoni bereku lana di bagasa sataunom memang bere mungkin dang ni pasahat tu bere manangna tu oma masai adong do obat dali hulala akatulangmu mulak alani ulaon manangna baik pesta araras ni roha baik pe turut berduka cita. Jadi pesan ni tulangmu na upasahat bere olani do sotungunang gabe pikiranmu dihami tulangmu na subuhi reta manang na dohot na tulangmu tungnaon peronami tulangmu bere las maroham bereku ima pangiduaku tu bereku dohot huburu nami boru manik maho itu i juluk Allah bapak Allah. Jadi di sope bere au dang napola huboto madok ka hatau pasa alana au tinggal di tanah karo. Jadi sidohonokku nakinga bere ata manang nahata sipasiho nalau sidohonokku tu bereku manang na huburu nami. Naking anggodang sila bau masuk 100 lalu ayat sada sa onom di pasahat sit paditei imana majalo hata pasu-pasu kok ripe bereku. Jadi naudok di sobere ima pa husor-husor di bagas roham alana sudedo hamid tulangmu mengharap di bagasan lasmirohata sadarion jadi keluarga yang berbahagia jadi sitiruon di tonga-tongani masyarakat terlumobi di tonga-tongani bagasmu marga situr ima pangiduan nami
tulangmu bere. Jadi sanai si pasing otok kutu bere terlu mobi bere ku anak siak kangen. Alana au sepata bere manetek dulu neng manetek duluku. Molo huingot bapakmu nayan. Jadi nahubang idohot tu berek dang nadia. Holanido tetak ma artina hot berekku di parumatangkuan ni berekon. Songon nahudok naking jadi keluarga yang berbahagia. Asaboy jadi siusion ni aka haha anggim suang songoni. Anggim manang na ibotong. Oh, lo tulang. Asalas rohani omak tahun bere ido jadi ubat. Ulala songon ala iton. Bolo hata manang na ubat dan lalu malum tuson. Yak wihode bere. Au selama ibatu karang ahape uliat do witon. Alai dia mah berpenulak do bere. Mungkin rohana ido nalas rohanai itu jadi ubat tapi ibotok pun. Jadi ima pesaku tu berekku do tu boruku usaha ma bere apalagi upar roau nake kedua belah pihak natung na pola maraha artina rapa muna dua aholongi hamu na dua muna jadi terlumobi di bagasan muna unang alani maka kolongi na dua jadi persoalan utamakan keluarga yang berbahagia jadi setiruon. Jadi aupe ima sidohonok kutu berekku baboi labay na tulangmu arong dope sidohonokmu. Jadi mau lihat tema. Ale amar pagidot tuh kamu gadu. Pakai hamu mak tolu burju mardogan. Burju maradat. Tarluwaga burju marminggu. Ima pakai bere. Totobur. Sudah ngadiri pesida. Ima sudah nona. Anggia matu hari namangius. Songoni nama dua. Bidung bonani hari. 10 bonani bulan. Saya itu mana nama lo Masari. Do boru naboy pangaduan. Di bagasan ini las rohanami bari jauh di bagasan sadari dulu tung soni pe biar rohanami akka tulang udo akan udang las maramate soni nak go itu tuari nama ngihut las rohanami selam tu sehat nama ho asa soni ni tua baru nam ador haduka menetang go iho ni lopu ador haditi matang go iho norpo pepek saur batu mai bodokku payu tiut paupu satu nomor ini satu nomor nono yang kiat mak tong dobe dohon namen non hatana ale dohon namen tu sone ai dia nak mata bodi baridian tu dia beberek kudo baru ku mangalaka saya tong dapat apa sauni di bahasa ini dia umpar musikna Ola tema tulang jumolo dia patah hati buka tulang nung siko panon ulos solong di pasar tamu ada orang so itu guamu nabi nupus itu di munaon ima anak kon nabi tumartongan ibagas dipanggil hami tulang do sangat tuamu do kau sima jujuk na rohana serep barbar semenon katulang nami sarohami raja nami manop bahamu songon ima dipanggil hami balate lanjut raja ba
so itu udah be ya anak kota tu bagas jauh namar sangap namar tuai buah apa narak ko mau cuma dok mola itu kau tulang tamanikon mana kulolan tamanik. Jadi mulia tema dihamu tulang nami manik di lasne rohatta di bagasat tikyon terlumu ka tunggane nami naung pinasahamu poda nauli tugare senggiat matulang siat ulau sadarion tarida di anak namion beremunon akan ulinadengkan hinor di puda munai jala saidi pasau Tuhan mak dia katangyangmu lasma rohamu tuksonguni pen noparronami nilabanoban obahamu siya dia si rohanami mabarik kamu ala na hidup kena tutua dak sudah ina buru nang supadia dak sudah uhum nang paesoi sebenarnya susah dia jadi ka tulang na tulang di haroronami non lawan oban-obahamu alasuk kamu may martangyang mahamu tu debata asalam tarida nauli na denggan tu culoran non dihami akka pamoruanmu sunguni mau pasat kami mau lihat may taman oban-oban raja ni ulau-ulan tayo marajay manik amang nabalo nami nabalo undul baga jomay namang musim ni amang nyanak agtors do baga alayon may manopaan titulang nami rajay ulau nami manik kajawang kodang sopay. Dapat madi hoson ni dak piga sirukas tu papur ni monana dak piga song koi to saus dak kat ni roham ngabe tinggape di hami na popon nama poha di ba di ja bungai bersedia sudah
Ayo. Jadi yang cak mak dibagi satu kau habis Papua mak dibagi semuna teh bere itu baru. Marohamuna. So na pura mena sendiri. Kapil masih anak bola. Di bibir roda ina itu roda duta bona. Si panaida panaili si paula kusalo jam. Diamuna sana. Jadi uduk ni batah ini permamen nape juga garu. Saluhuna ada ulah pasu-pasu sakulahuna saluhuna doka kuta doka sauta doka kada dua. Hot maya apamuna martungan ini. Diamuna par musikna. Bila Papua mahami tu bagas berenami tu bagas nasida. Baik ma musikna. Borong kasih kop di boras piri. Hula-hula tamanik di tabona sud. Asal luar ita sa ujung na tuan ni uta. Suang-suang nang boru nami para dia mujo nang boru boras pir. Dot batu ni lopolop. Asal lopon na tua-tua. Teruluar maita di tasud sebagian. Asa tertapak ketikyon. Itu pengguna lawan nami. Gabezalah horas melihat ma di bona hasuton. Suang sangoni ma dihita na tua-tua. Raja ni na tua-tua dong asahuta na dong di 2 ton. Asa ta ulopon di sise do disukunnya ka na tua-tua terjun. Suang sangoni ma nang pemerintah setempat.